Kiri angkang kedo rong asar atum pherangke amei kangni. Non birta angton pen arjupon sinang. Nilip MAC keparlo Hirhiri angkang kedo rong asar atum Thangthang niphai 18 arni Hirhiri Township along pherangke amei kangni. Pherangke amei kangni pon alamthe GB Bokoram Rongphar pen kaningje pon ke Rongbonghat along mate Nilip pen chekoinot Derbuguri along chainong pavon mate chainong chelong kekhangji pura sorkar pen order kipi pon aputhak ning kangsamse alamthe chepaklang pon. Atheke hako phi phu akai penta Karbi atum ke Arkoi achiklo pen Thirpo achiklo anke chainong kelo apor pima ke-e karche apor kali pusi chepon. Lapen lapuson chainong pavon pipon kok pusita non malom ke chainong kelo ahut ke lahai asai deng nangne puta ningjepon. Anparta chainong jongsi latum arideng lerok pulote penalty 500 an tutedet pulote chainong chelong ponpe puta ningjepon. Lasi lason aron kekroi pon thekthe puta ningjepon thu. Lapen GB Tenson Killing pen kaningjepon ke sangti arlong kiphur pen ajok rong arlo atovar ta haino laplo lapen Sanglanghat adolong pen ha Rongbonghat an adak atovar ke sorkar pen selam pon nangji puta jongpon. Atheke lahai atovar along kaike amat ta dumper kachehalat pen ajoksi tovar heno laplo puta akoi pipon thu. Lasi Hirhiri area malom arlong sangti mate sand gravel kiphurji aphan puthot akimi ke majok aphan ta council pen order pipon pedet asonte mesenji pusi choningripon. News Desk Report, Public TV Karbi Anglong. Neli dak Killing arong lo, rong asar lo, semi neli methang, semi neli chainong abang cholai dam longlo, dak gate along pen, lapen hidi along pen itum, dak kachopa along pen phung ponpo. Oh, ari joklo semi, ari ta chelonglelo, lapen hanve ta phung ponlo, chainong semi, heloving, heloving pen ta phung pon nang. Dak pen chethek longlo nelitum. Semi phungpo, hadak jomthotpo. Anke nelitum chelangpo, nini nithom semi. La 500 pipe pute laso chainong chevan longle. Lapuson lasi non, labangso apavon jongsi bilang pute nelitum non rong 26 an nelitum dolo, chainong do-an pen nelitum hisap elo, rong don 1000 ra don 900 an nelitum aphai che-ensi, labangso jongsi pripre pute nelitum thurpaksi chesong lake. Lasi mo adai abangke nelitum aphan nangpuri, sorkar so che-en tu komat ma kepi ba. Lahenlo nelitum abangke chesongvekji lake. Nelitum non thurpak pen. Tangte la chainong apavon nangkebi ke komantu achiklo lapen komantu lo mensi ladak nangkebi kecheng lo? Laso chainong apavon kebi kecheng ke kedamtang aningkan pensi bi, 2002 aningkan pensi bi. 22 aningkan pen. Labangso alo alibret nangpi, chainong chikok nangji pu alibret nangpi semi, meme nangpi kang kangkrai, kachingvai ta arjulongle. Gate bipo pu ta arjulongle, mothop ro nelitum aphan application nangpi kangkrai lo, arong tin lam lo. Anke lapen beng phelo nelitum non kesung loklo. Lasi non ke dong mini apor po, chainong atum ta chungkreng elo. Kekok ong o. Aphrang pen laso kepachiri thekmekji aphan rong asor aphan kopine notice kipi ave ma latum? Do kedo. Do sitame, aningkanvang ha phisar phusar tame dak nelitum Hirhiri 1 nong 2 nong ke nelitum chainong kelo, chiklo jonphli ke arai do. Semi non dak Rongbonghat Harsing Ingti arong abangsi, labangso apavon kebi. Lasi, nahok ta ave, Duarbagori ta ave, Nilip ta ave, ladak angbong abang bikok. Lahai arong ave. Lahai arong si bibong. Dak Hirhiri rong 9, rong asar lapen rong basapi chingrumpet pen nelitum isi press meet kebi alamthe aputhak lahenlo. Jasemetpet nelitum along, la nelitum Hirhiri area chot kali. Sitame, nelitum non kepho abang non nelitum Hirhiri area alamsi neli thanpon ikji, thanpon katu. Je Duarbagori Rongbonghat along chainong apavon kebikok aputhak alamthe si neli the thini keningjeji kangtung. Lasi kachiningriji ta kangtung. Karbi Anglong Autonomous Council aphan. Lasi kopi koson aron pensi non apor kheti bati ta kave apor pen chainong chailong ke kamili apor lo. January, February, March an thu ke lake majok ajagat sitame chainong chailong ke lahai ke, kelo. Kelo si ke-ong. Lolap si ke, lolapji. Sitame ladak nelitum along abangke lason kalidet. Je Rongbonghat along isi pawon bikoklo. Lasi keduk kelak atum arnivang ta la chainong loplot po, arni angsam chiri dam te ha pawon alongsi chelong dampo. Anke 500, 600 lasonsi ejon along pen nelitum pinang. Lasi koson aron pen ma lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum koson authority si kipi ma, labangso aphuthak ke nelitum aphan klardak pen nangpi asonte pusi nelitum karjupo ning hang. Isi lo lake. Lapen isi abangke jasemet neli ningje dam kangtung abangke la nelitum atovar CPDMDK road atovar abang. Non birta angton pen arjupon sinang. Pini niphai 18 arni Dongkamukam along Tongka Sarpo amondir along Sivarastri katalon padoponsi adap porphai 9 pen arni kangsam porphai 5 an katalon padoponlo. Lapen ongdung arat atum prekjam prekjam adim pen kevangsi labangso Sivarastri katalon along nangpaleponsi longku arlo lutsi Arnam kardom abangphu lapen abangpi atum along palesi ari along Arnam ahon chekokponlo. Lapen ongdung kacharli a-osomar atum pusitame labangso Sivarastri katalon along vang pen ning arlo akemang keplengji aphan pura Arnam along ahirjume chohangponlo. Pini labangso Sivarastri katalon along Arnam kardom abangphu lapen abangpi atum ingsamjin pen pachunponlo. Nijang Karbi Anglong, Kolonga pen Mongol Singh Hanse, Public TV Karbi Anglong.